1977 сыллаахха Таатта Чөркөөҕөр бар дьон сомоҕо күүһүнэн алта аҥар ый иһинэн аһаҕас халлаан анныгар тутуллубут түмэл эһиил тэриллибитэ биэһин сыла туолуоҕа. Бу сыллар устата түмэл эбийиэктэрин чөлүгэр түһэрии, тупсарыы ситимнээхтик ыытыллар. Дьон эрэ барыта талаһар Таатта бу кэрэ-бэлиэ сирэ билигин күөххэ сууланан, сибэккинэн симэнэн, киһи эрэ уран тылынан хоһуйуох, холустаҕа түһэриэх курдук кэрэтийэн, тупсан турар. Үүммүт үтүө күннэри кытта түмэлигэ 77 сыллаахха Дьөгүөр Ондуруоһап маастардаан туттарбыт ураһатын күргүөм үлэнэн саҥартылар. Манна Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлиттэн Александр Хавров салайыытынан биир идэлээхтэрэ көмөҕө кэлэн төһүү күүс буоллулар. Бу сыллар устата ураһа бүрүөһүнүн үһүстээн уларыттылар. ВДВП-ны билигин бу антисептигинэн, иноборовоккалаан, резиннэй красканан бүрүллэн бу Чөркөөх нэһилиэгин олохтоохторо онно көмөлөһөн субуотунньук бөҕөтүн оҥордулар. Онтон бу материал барыта олохтоох бэйэҕит дьоҥҥут бэйэлэрин сиэптэриттэн буланнар бэлэмнээтилэр. Маннык үлэ барарыгар Михаил Александрович холобур бу Протодьяконов ДВП бэйэтэ булла. Сардаана Васильевна Вакумова краска булла. Ити барыта бэйэлэрин сиэптэриттэн эптэ. Онно биһиэхэ бу түмэлбитигэр үп кырыымчык буолан итинник хамсааһыннар баран эрэллэр. Түмэл бииртэн биир бастыҥ саха олоҕун кэрэһэлиир тутууларын, ону кытта Чөркөөх айылҕатын бу тулалыыр кэрэни, манна практикаларын ааһар ойуулуур-дьүһүннүүр училище устудьуоннара үйэтитэ уруһуйдуохтара. Бастакы дизайн маҥнайгы куурсун 13 устудьуона бу ый бүтүөр диэри манна үрдүттэн олорон сыл устата ылбыт үөрүйэхтэрин туһанан араас ньыманан уруһуй эгэлгэтин айыахтара. Уһуйааччылара Алена Давыдова уон сыллааҕыта эмиэ манна практикатын ааспыт. Набросок да курдук кылгас уруһуйдар полноценный да уруһуй, полноценный уруһуй иһин өр уруһуйданар, набросок буоллаҕына элбэх набросок надо. Күҥҥэ где-то в среднем үстүү-биэстүү уруһуй курдук. Даже ага, это, это минимум диэбит курдук. Именно Чөркөөх местноһын маннык колоритын биэриэхтээх, көрдөрүөхтээхтэр оҕолор. Араас-араас бириэмэҕэ уруһуйдуохтаахпыт, чтобы все получается запечатлить хорошо. Үчүгэй настроениелаах, вдохновление, конечно, больше. То, что на картине, то и рисуем, получается. Бэйэн стилизациялыаххын эмиэ сөп. Практика бүтүүтэ устудьуоннар сүүсчэкэ уруһуйдаах буолуохтаахтар. Үлэлэртэн саамай бастыҥнарын түмэлгэ бэлэх быһыытынан хаалларыахтара. Бу курдук эһиил төрүттэммитэ бүө сыла туолар түмэлгэ кэрэни сэҥээрэр уонна үйэтитэр үлэ тэҥинэн барар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.